Mae dros 195 o fentre newydd wedi derbyn cefnogaeth trwy'r Cronfa her. Cef, dwi wedi bod yn rheoli'r prosiect ARFOR a sain. Nod y prosiect oedd i ddigido ag archifio catalog sain ers iddyn nhw, ers y release gyntaf yn 1969. A ar y cyd efo hynna datblygu'r gofod yn y canolfan i gynnig rhywfaint o syniadau o gwmpas cydweithio a denu pobl i'r ganolfan i ddatblygu sgiliau'n Gymraeg. Oedden ni eisiau gwarchod ac archifio yr catalog, achos mae hwn di'r catalog cerddoriaeth mwyaf yng Nghymru, a sicrhau bod o ar gael i bobl allu cael ato fo mewn blynyddoedd i ddod. Fel rhan o'r prosiect wnaethon ni helpu neu cefnogi datblygu gwefan awni sydd yn wefan sy'n rhestru gigs byw Cymraeg yng Nghymru a tu hwnt. Ond mae o'n arbennig i bwysio gigs iaith Gymraeg. So o'n wedi gallu digwydd heb y Cronfa, jyst achos mae sgêl y gwaith mor anferthol o ran, yn sicr o ran digido a archifio'r catalog i gyd. Felly nathon ni allu creu swyddi drwy wneud hynna. I sain, oedd gynna ni weledigaeth a syniadau am lle oeddwn ni eisiau trio mynd a bethau, ond nath Cronfa ARFOR galluogi ni ffocysu hynna a wneud i lot o'r syniadau yna dod yn fyw, ond hefyd yr cynlluniau am y dyfodol. Yng Nghara Jones-Leaf ydw i cyfarwyddwr gweithredol a chi brifeithredwr Theatr Cymru. Gaethon ni gefnogaeth trwy Cronfa her ARFOR i wneud cynllun interneithau cefn llwyfan. Felly wnaethon ni gynnig 4 interniaeth, 2 gyda ni yn Theatr Cymru a 2 gyda Canolfan Pontio Mangor. Yr her oedd y prosiect yn ymateb i oedd y ffaith bod ni wedi adnabod bod yna ddiffyg sgiliau cefn llwyfan yng Nghymru, ond yn enwedig mewn siaradwyr Cymraeg. Wnaethon ni ffindo fel cwmni ar ôl cyfnod Covid, cyfnod clo, bod lot o bobl wedi gorfod gadael y diwydiant oherwydd oedd ddim gwaith wedi bod. Felly bwriad oedd rhoi cymaint o gyfleoedd a phosib i'r interniad i brofi sefyllfaoedd gwahanol, mathau gwahanol o ddigwyddiadau, felly yn amlwg i ni gwmni cynnyrchu theatr a Pontio'n ganolfan sydd yn derbyn, a cyfuno hwnna wedyn gyda rhaglen o hyfforddiant ffurfiol, so nhw'n gwneud cyrsiau ar y meysydd o'n nhw wedi nodi diddordeb ynddo fe. Maen nhw'n teimlo bod y cyfnod a'r profiad wedi wneud nhw yn fwy parod ar gyfer y gweithle ac yn fwy parod a hyderus i fod yn ymgeisio am bethau. Yr effaith hyd dim ond i gobeithio yw bydd yna mwy o bobl ar gael i weithio gyda ni a chwmnïau tebyg yn maes cefn llwyfan. A ni'n gobeithio hefyd byddai'n annog pobl bod y gweithio yn y celfyddydau'n llwybr gyrfa maen nhw eisiau dilyn. Mae'n teimlo'n bwysicach nag eriod bod ni'n dangos i bobl ifanc bod yna bosibiliadau mas yna ac yn ei ardal lleol nhw, bod nhw ddim yn gorfod teithio i wneud beth maen nhw eisiau wneud. Helo, fy enw yw Naomi Nicholas Jones a fi yw ysgrifennydd theatr Troed Rhyw. A'r prosiect oedd o'r syniad i'r sgript. Fe benderfynon ni wneud cais agored am sgwennwyr. Felly, nod y prosiect oedd mynd ati i lenwi'r bwlch o ran deunydd, o ran sgriptiau, ond hefyd yn ehangach, falle rhywbeth i ni gael defnyddio fel theatr mwyn gallu anelu'r dyfodol i lwyfannu ac yn barod i ni wedi cwrdd mwyn trafod potensial llwyfannu drama neu ddwy o'r dramau sydd wedi sgwennu. Bydden nhw hefyd yn cael ei uchlwytho i'r llyfrgell dramau sydd yn ffab. So gyda'r arian, lwyddon ni i gyflogi unigolyn brwdfrydig ffantastig a symudodd nôl i weithio yng Nghefn Gwlad Cymru a wedd hwnna'n eired ac wedd e'n golygu wedyn bod momentum tu ôl y prosiect hi mewn ffordd y catalydd wedyn i'r syniad o gyda ni. Wel, mae'n sicr wedi dod ar ardalodd trawsffiniol na at ei gilydd yn sicr. I ni fan hyn, wrth gwrs, yn deillio yn Nyffryn Eiron a wedyn gaethon ni gysylltiadau wedyn a ffermwyr ifanc oedd yr holl ffordd o Siwenfro lan i Ynys Môn. Gweithon ni'n agos wedyn a theatr fach Llangefni, sef lleoliad un o'r darlleniadau yn y gogledd, oedd yn gret. A thynnu wedyn at aelodau ffermwyr ifanc i fod yn rhan o'r darlleniadau hynny, ac yn yr un modd wedyn ni yn fel un fach. Felly mae'n sicr wedi creu cysylltiadau a wedi dod at bach o ddiwylliant ychwanegol i'r ardaloedd hynny. Nico Dafydd, dwi rheolwr prosiect gyda Fflach Cymunedol. Mae Fflach yn label recordiau hanesyddol mewn ffordd, nath gael ei sefydlu'n 80au. Trwy hap a damwain, nath sylfaenwyr y cwmni i gyd yn gadael ni
yn agos iawn at ei gilydd. Ac felly, eithon ni ati i greu cwmni newydd mewn ffordd, sef fflach cymunedol, ond yn symud yr stori mlaen trwy wahodd aelodau o'r gymuned, aelodau o bobl dros Gymru oedd yn nabod fflach, a ymhellach i ddod yn aelodau yn y cwmni newydd mwyn parhau gwaith fflach. Yr her wnaethon ni adnabod oedd bod angen hwb cymunedol cerddorol yn y de orllewin, a thrwy hynny hybu y syniad o allu byw yn y gorllewin. Trwy help y Gronfa Her, ni wedi gallu rhoi cyfleoedd i 3 band ifanc hollol newydd i ganu yn Gymraeg ac i greu sengle newydd yn y stiwdio ma'n fflach. Heb help y Gronfa Her, bydde wedi bod bron yn amhosib i ni wneud be ni wedi wneud. So mae'r gefnogaeth wedi bod yn amhrisiadwy a dwi ddim yn gallu dychmygu really be bydde fflach yn edrych fel heb y gefnogaeth yna.